David Brinkley ya shi, shibai pa dak onloktsüba lung agi kimong tajung yangluteter, iba nisungji takok angur nisung ka lir. A successful man is one who can lay a firm foundation with the bricks others have thrown at him. Takok angutsü merangdang aikati ajungshitsü aser teyari tulua agütsütsü. Saka sa ano liyonga aodang, mapang kar nungbo nedak lungru agi aontsüjia takoktsü lir. Tetezü asenoki makinüba o mesüra yim ya asenoki ajangshia aotsü. Aser item amala tensa agi nedak atongdang na ya koda langzür ibaji kanga tongtibang lir. Takoksa tesensatsü mesüra timasüba tajungshibatem ne dang ya arudang, item ya asenok dak onloktsüba lungtem lir ta angateter, aser iba ama mapang ka nung takok angur nisung kati item ya tajungba ka atema amshitsü lenmang angur. Makokser anena kazütsü melena item lung ya amshia tarutsü atema kimong nükmen tajung yangluteta ayur, aser item jagi pei taküm ajungshiba ka kümdaktsür. Ni yabo kecha nunga mapet aser metemsü südi na ta ila bilemba nungi tali tashi ichia inyaka aotsü angazüker, aser timtem aser tarishiba ajakji alemdanga tua talak atongtsü bilemdi, kechiaser tatem nungbo takok anguba ya timtem aika ajurua aruba otsü angutsü, aser item jagi na laodaktsüba ka masü saka na ajungshiba otsütem dang südakjangma.